Salut et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va voir comment faire pour changer un ciel sur une image sur Photoshop en quelques clics. Donc, c'est une opération qui se fait assez vite normalement. Ça dépendra évidemment de vos images et je vais vous présenter deux techniques pour réaliser cet effet. Alors, on va ouvrir notre photo dans Photoshop comme ceci. Je vais tout de suite donc importer l'image de mon ciel, hop là, dans Photoshop. Donc je peux redimensionner un petit peu mon ciel pour qu'il soit bien aux dimensions de mon image. Je maintiens Alt et Shift enfoncé pour redimensionner sans déformer et j'appuie sur Entrée. Je vais fermer ici mon document dont j'ai pas besoin. Et donc je vais cliquer ici sur le petit cadenas pour déverrouiller mon calque. Alors la première méthode en fait ça va être de cette fois-ci dans ce cas-là de placer ici notre image du paysage au-dessus du calque du ciel. Et en fait, on va faire un détourage pour masquer le ciel. Donc ici, je me mets sur mon paysage. Je prends mon outil, par exemple, sélection rapide. Je vais faire une sélection, hop là, comme ceci, de la prairie. Voilà, je prends les arbres avec. Et voilà, comme ceci, je fais une sélection. Alors là, comme il y a des arbres, donc si vous aviez des immeubles ou quelque chose comme ça, normalement ça devrait fonctionner directement. Comme il y a des arbres ici, il va falloir améliorer la sélection. Donc je vais passer par le panneau sélectionner et masquer. Je vais me mettre, alors vous pouvez changer le mode d'affichage. Ici, vous prenez celui qui vous plaît le mieux. Moi j'aime bien me mettre souvent sur incrustation. Et puis ici, je mets une couleur voilà, qui dénote bien. Je baisse un tout petit peu l'opacité pour voir un petit peu où j'ai des arbres. Et je vais prendre ici l'outil améliorer les contours. Je me mets sur plus et je vais peindre comme ceci tout le long. Et quand j'ai des arbres ici, je les récupère. Donc voilà, c'est bien parce que dans les zones grisées, je vais pouvoir récupérer des détails. Comme ceci. Et là, je devrais avoir quelque chose d'assez bien. Bon, on fait ça en quelques clics, hein, vous voyez, ça va prendre une minute ou deux. Là, je peux peindre à l'intérieur pour resélectionner l'arbre. Et puis ensuite, je fais tout le contour comme ceci. Et je vais pouvoir cliquer ici sur masque de fusion, donc sortie vers masque de fusion, et je fais OK. Et là, donc vous voyez, si je dézoome, j'ai mon effet qui apparaît. Alors c'est peut-être là ici, donc si je me mets à cette taille-là, mon image est très grande, mais si je me mets à cette taille-là, ça fonctionne assez bien. Si je zoome un petit peu, on peut voir des fois que c'est peut-être pas forcément... bon, là encore ça va, ça fonctionne bien. À gauche ici, j'ai des petits liserés ici, donc si vous avez besoin, vous prenez le pinceau, vous prenez un brush, peut-être pas avec une opacité à 100%, mais à vous de voir si on va prendre une opacité à 100% à la limite. Et à la limite, on efface un petit peu certaines parties. C'est ce qui va le plus vite à faire, vous voyez, comme ceci. Et on peut réaméliorer comme ça. Sinon, donc je vais vous présenter une deuxième méthode que moi je préfère, qui va nous permettre de travailler un peu plus vite. Donc je vais revenir en arrière dans le panneau historique. Voilà, je vais revenir au début. Et ce que je vais faire, c'est que je vais incruster, voilà, encore une fois, mon image avec le ciel. Donc je maintiens Shift et Alt enfoncé pour l'agrandir un petit peu comme ceci. Et là, donc je vais laisser le calque du ciel au-dessus de mon paysage et je vais venir directement créer un masque de fusion. Ensuite, je vais prendre mon pinceau ici, je vais prendre un brush arrondi flou, donc une dureté de 0%. J'augmente la taille du diamètre, donc là je maintiens Alt et CTRL enfoncé et je déplace le curseur vers la droite pour augmenter le diamètre. Je me mets en noir et je vais peindre comme ceci dans la partie basse en remontant petit à petit. Donc je veille surtout à ne pas laisser du ciel dans la partie basse. Et ensuite ici, je vais faire le contour assez grossièrement pour le moment de mes arbres. Voilà, comme ceci. Et ensuite, donc, on va retravailler plus finement. Donc pour ça, je vais baisser un petit peu l'opacité. Je vais me mettre par exemple à 37%. Je vais baisser un petit peu l'épaisseur de mon diamètre. Voilà, je vais mettre un diamètre comme ceci.
Et je vais me mettre surtout en blanc. Donc je peux appuyer sur X sur mon clavier pour intervertir les couleurs. Je me mets en blanc et je vais peindre, hop là, vous voyez, le long le long des arbres. Alors des fois je passe peut-être un peu dedans, c'est pas très grave. Donc on essaie de faire une bordure assez dégradée. Vous voyez, c'est pour ça que j'ai baissé un petit peu l'opacité. C'est pour pas forcément avoir une opacité à 100%, mais faire en sorte que ce soit crédible et que ça se mêle bien avec notre image. Donc là je vais augmenter un petit peu l'opacité, et comme j'ai mis un peu de bleu sur les arbres, eh bien je vais me remettre en noir cette fois-ci. Je vais baisser un petit peu la taille de mon diamètre et je vais repasser comme ceci. Alors vous voyez, j'ai pas forcément mis une opacité à 100%. C'est pas très grave si je laisse un peu de bleu. À vous de voir après selon ce que vous recherchez. Alors là, par exemple, ce qui m'ennuie, c'est que je vais me remettre avec une opacité plus basse. Je vais me remettre en noir. Voilà, et en noir. Et je peins comme ceci. Ici, je vais me remettre en blanc. En noir, pardon. Et on peint, voilà, pour faire réapparaître un peu du détail. Donc vous voyez, en fait, par jeu de dégradé, finalement, le ciel va plutôt bien se fondre sur notre image ici. Hop là, je passe comme ceci. Et voilà, là on a quelque chose de plutôt pas mal. On peut zoomer, dézoomer. Bon, après on peut repasser encore un peu plus finement ici, vous voyez, mais quand on fait l'avant-après, on voit qu'il y a un petit peu de bleu, mais sinon ça passe très bien. Et si on veut remodifier encore notre ciel, je me remets ici sur ma vignette de ciel, et on peut changer également le mode d'incrustation. Vous voyez, on peut créer des effets un peu différents si on va chercher des modes d'incrustation différents. Donc ça peut être pas mal. On peut se mettre sur normal, on peut jouer avec l'opacité même du calque, hein, comme ceci, pour que nos nuages se confondent. Je peux remettre à 100%. Et puis si je veux modifier un petit peu la luminosité, les couleurs, tout ça, je vais aller dans Fenêtre, je clique sur Réglages ici, j'ouvre mon panneau Réglages qui se trouve ici, et je peux créer par exemple un calque de luminosité contraste. Je vais faire clic droit, créer un masque d'écrêtage, et donc comme ça il ne va jouer que sur le calque du ciel, et je peux augmenter la luminosité, augmenter le contraste ou baisser un petit peu le contraste. Je peux créer un calque de vibrance par exemple, faire clic droit encore une fois, créer un masque d'écrêtage, et puis désaturer un petit peu le ciel pour que les couleurs soient moins vives. Je pourrais également changer la couleur du ciel en allant dans teinte saturation. Je fais Alt-clic. Alt-clic, c'est un raccourci pour créer un masque d'écrêtage. Vous voyez, je me mets ici dans la partie basse du calque, Alt-clic, je crée un masque d'écrêtage, et puis ici, je peux changer, vous voyez, un petit peu les teintes du ciel, hop là, pour avoir quelque chose d'un peu plus cyan. Donc voilà, vous avez toutes sortes de possibilités créatives pour ensuite retoucher votre ciel. Donc voilà, cette vidéo est maintenant terminée, j'espère que ça vous aura plu. Si c'est le cas, vous pouvez mettre un like et vous abonner à la chaîne. Et j'en profite pour vous dire que j'ai créé une formation également de 3 heures pour vous aider à débuter sur Photoshop. Donc on voit vraiment toutes les bases depuis le début. Donc si ça vous intéresse, vous avez juste à cliquer sur le lien qui est dans la description, c'est gratuit. Et sur ce, moi je vous dis à bientôt pour de prochaines vidéos.